Nini room number tongo. Pino tongo, sir. Solar tamo khe rinai. Solar, solar project babo tongkha. Abo o masni bai tanda theklaimani somoi. Seasonal change. Twi rok twi rok twi rok. Kaisa iron, iron remover. Iron remover na, saka. Omono ang saka oroni DWS ni, DWS ni ko executive engineer ang kok salaikha, ebong CM ko sir rok khai thik tongo. CM engineer saka. Aro pharmacy kwrwi sir. Last 2 bosor dhore ang phaikhe join khe na requirement ni. Nung tam tam nang, chini MLA ni. Do. Ramchandra Ghat hapai khe no mo welcome to Ramchandra Ghat ni khe mai si sing sinai. Sir, tamni bagwi tini o Baijalbari sakham nogo norok kisa yapri mani ba visit khlaimani? Belai hambai joto media rokno. Puilano hambai rwo chini ujani o Bidhan Sabha ni MLA no. Ang oro tini ano o jaga borok oro football match bo tongo. Tei oro chini ang bo Khowai ni no, bo bo Khowai ni MLA, ang bo Khowai ni MLA no. Aboni bagwi no chwng chini Khowai no chwng buini sai kaham khe naithothok khe tisanai mili laio, yak bai yak mili laio. Politics alada, development alada. Aboni bagwi no kono difference kwrwi. Je je nangmani chini Baijalbari ni o jaga hospital o tei chini onek somosya tongo, school somosya tongo. Chwng bwskango chwng bo bai thansa khai chwng samung tanglai chini o je somosya tongma rokno chwng somadhan khainai. Aboni bagwi no chwng tabuk naimani. Je je komi tongmani, o komi rokno chwng mili laiwi jotono chwng puron khainai. Sir, hwnkhe lukurokno tam saklai nang, Baijalbari lukurokno tam saklai nang? Chwng tini sakham nok berai naimani karon khe chini sakham nok jero Baijalbari PHC tongmani mo boundary tabuk bo kwrwi kho. Hwnkhe oro nini je twi, je oroni je supply o aro iron belai kwbang. Hwnkhe omono janokjakha, hwnkhe tini chini borom gwnang minister phaikha, chwng belai kheno hambai ma rwo, tamni hwnkhe bo nai thangkha. Hwnkhe chini oro kaisa tabuk PS wngnai, Baijalbari outpost omo full fledged PS wngnai. Hwnkhe oro je o compound joto jagano omo hospital ni, hwnkhe oro police ni department ni kunu kwrwi, home department kunu jaga kwrwi. Hwnkhe NOC maya ni bagwi tabuk chwng oro khana udbodon khaimani tongkha. Hwnkhe tini chwng guri naikha chini hospital ni agini kwcham nok abo khali kwlai tongo. Hwnkhe miya ang director bai bo kok salaikha, tini minister saheb bai bo kok salaikha. Datino abono NOC rwui chwng oro thana datino udbodon khlainani hinwi chwng asa khaikha. Tei tini chini minister saheb oro guri naikha. Tei chwng belai khe khusi. Chini Baijalbari Baba Ramchandra Ghat ni lukurok belai khe khusi. Chini oro football o bo tini phaikha borokno khatung rwnani bagwi. Tei chini oroni bibhinno jwngjalno bo guri naikha. Aboni bagwi bo chwng belai belai khe hambai ma rwo. Ang kha khlaio bini chubama bai, bini yak themangma bai, chini jottoni bai chubama bai chini Baijalbari, chini Khowai, chini Ramchandra Ghat hamari mannai ebong development wngnai.